أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Bapak-bapak, saudara-saudara sekalian, jamaah Masjid Istiqamah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama dan utama, mari kembali kita panjatkan puji dan syukur, alhamdulillah, atas segala nikmat karunia Allah yang diberikan kepada kita, sehingga dengan izinnya, dengan kudrat dan iradatnya, kembali pada hari ini kita bisa bertemu, bersilaturahmi di tempat yang mulia ini, tentu dengan niat kita yang sama, yakni untuk menunaikan titah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam mari kembali kita sampaikan kepada junjungan kita, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dengan sama-sama mengucapkan salawat kepada beliau. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Bapak-bapak, saudara-saudara sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali kita melanjutkan pembicaraan kita tentang ma'rifat kepada asma Allah yang pertama, yakni Allah. Di antara kebesaran nama Allah, tidak boleh bernama atau diberi nama dengan nama Allah selain Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri. Jadi, di antara kebesaran nama Allah itu, umat Islam kada boleh mamakai ngaran Allah. Kada boleh mamakai ngaran Allah. Kalu pang kaina mentang-mentang guru mamadahakan, ujar guru, amun handak maulah ngaran anak, bagus kalau maambil di dalam Al-Quran. Dan di dalam Al-Quran itu ada ngaran Allah. Karena kurang takun, batasmiyah bangaran Allah kada boleh. Tapi pian, ada beberapa bulan yang lewat itu, di YouTube itu ada ditampilakan di KTP bangaran Tuhan ngarannya. Ngarannya Tuhan. Han. Tuhan tu lain Allah. Tuhan, Tuhan, Allah, Allah. Jadi nang kada dibulihakan memakai ngaran Allah itu adalah kita kaum muslimin Allah. Kenapa? Karena ini adalah sifat keagungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi kalau kita handak mangarani anak, handak jua mangambil ngaran kita di dalam Al-Quran, cari ai, tapi sasuaiakan lawan arti dan maksudnya. Misal kita handak mangarani anak, kita handak mangarani supaya sama lawan Nabi, dikarani ngaran Muhammad Sulaiman. Muhammadnya Rasulullah, Sulaimannya Nabi Sulaiman nang paling sugih. Mudah-mudahan anakku ini kina menjadi nang kaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling kada, paling kada kasindiran ngaran, mudah-mudahan kalakuan dan perilakunya taumpat-umpat jua kasindiran lawan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khuluquhul Quran. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu akhlaknya tuh Al-Quran. Kalau Sulaiman pang, Maambil iktibar Nabi Allah Sulaiman, mudah-mudahan anakku ini nak sugih nang kaya Nabi Sulaiman. Wah. Jadi Muhammad Sulaiman ngaran langkap bedua. Han. Guru jar, ulun guru ai handak maulah ngaran anak. Siapa, ujar guru. Ujarnya, Maryam kayapa guru? Ujar guru, amun Maryam kaganalan, ganti pang lawan pistol aja. Gurunya sama ya kalo. Nah, maksud nang anak nang kawitan tadi, Maryam ini maambil ngaran kawitan Nabi Isa alaihi salam, seorang wanita suci. Tapi ujar gurunya kaganalan. Halusi aja, apa ngarannya? Pistol. Asal nang ngaran ni Maryamah diganti lawan Pistuliah aja. Nah. Penting nama ini kita disuruh baik, kenapa? Supaya kita kaina pada hari kiamat disebut dengan nama nang baik. Jadi baiki ngaran kita. Ma guru jar ngaran ulun nang sudah ni pang kayapa? Siapa ngaran ikam? Garubak. Bah. Abah ikam pang siapa? Tunggul. Bah. Jadi Garubak bin Tunggul. Kan? Nya bahari itu bebarang aja orang maulah ngarannya kalo. Bahari bebarang aja. Nggak, tapi kalau wahini pian ngaran masya Allah. Siti Ferisha, apa, Siti Ferisha Mutmainnah jar. Oh, pokoknya ada tiga ampat aksara. Bah, mun nikah ngalih banar. Ya kalo, nah, mun nikah, aku nikahkan engkau dengan seorang laki-laki yang bernama, manarima nikahnya ngalih. Han, aku terima nikahnya Ferisha, Ferisha, Ferisha napa? Ulang, jar nang hakim, ya kam, jar saksi, ulang. Nah, jadi kada bulih kita memakai ngaran Allah, karena itu adalah nama kebesaran. Nama kebesaran. Paling banyak disebutkan di dalam Al-Quran. Dan sebenarnya nama Allah ini itu banyak diceritakan, disebutkan di dalam kitab-kitab terdahulu. Banyak diceritakan di dalam kitab-kitab terdahulu dengan bahasa yang berbeda. Tetapi setelah dibuka kamus, ternyata ngaran dalam kitab, misalnya dalam kitab Weda, itu ada dalam kitab Weda. Setelah dibuka kamus, ternyata artinya adalah Tuhan Allah. Di dalam kitab Taurat, Zabur, ada jua bahasa Ibrani, ternyata ada ngarannya Elo. Elo setelah dibuka di kamus, ternyata Tuhan Allah jua. Dan paling banyak disebut di dalam kitab-kitab terdahulu. Jadi nama Allah ini, Allah handak mamadahakan ngaran sidin supaya makhluk ini pinandu. Allah menciptakan kita ini supaya Allah minta dipinandui. Kaya apa kalau kada bangaran? Menyambatnya tuh kaya apa? Nah, siapa? Utuh, hati ya Utuh ya kalo. Padahal ngarannya ada. Iwan, ngarannya Iwan Fals misalnya kan. Nah, Iwan Fals, dikiau Iwan. Ada, ada ngarannya, ada sebutannya. Supaya apa? Supaya nyaman menyambatnya. Nah, maka nama Allah yang agung ini kada bulih kita baulah ngaran nama Allah. Dan ulama sepakat bahwa haram bernama atau menamai sesuatu dengan nama Allah. Kada bulih, haram hukumnya kita menamai sesuatu dengan Allah. Nah, lupang beisi misalnya keris. Keris ini bisa bapandir. Keris ini bisa bapandir. Bila menggerincing, ayo, jadinya ya kalo. Lalu dingarani keris Allah, nah kada bulih. Kada bulih kita, haram hukumnya. Nah, amun haram itu artinya bila manggawi bedosa, bila ditinggalkan dapat pahala. Itu di dalam hukum, kaidah hukum fikih. Jadi haram kita menamai sesuatu dengan nama Allah. Harus nama nang lain. Imamul Ghazali rahimahumullahu ta'ala berkata, kalau kita sudah meyakini nama yang pertama ini yaitu Allah, selanjutnya kita berusaha agar bisa menjadi Abdullah atau hamba Allah. Hah. Abdullah, Abdul, hamba Allah, Allah. Apa arti hamba Allah? Arti hamba Allah itu adalah pesuruh Allah. Muhammad Rasulullah. Muhammad nang di Mekah Rasulullah. Muhammad nang di dalam diri nang mana jadi pesuruh Allah? Jadi Muhammad nang di Makkah itu Muhammad nang Sayyidul Wujud. Tapi Muhammad nang di dalam diri nang mana? Supaya Muhammad di dalam diri kita ini menjadi abduhu wa rasuluh. Hamba dan utusannya, hamba dan pesuruhnya. Ambil sandal, jarnya. Siapa nang bergerak maambil sandal? Batis kah, tangan kah? Talinga kah nang maambil? Kada mau, mesti, oh, tangan. Maka tangan itu menjadi Abdullah, hamba Allah. Ah ya, sekitar-kita liur jar. Maambil rokok. Nah, maambil rokok itu siapa yang memerintahkan? Ambil rokok. Nah, mana korek apinya, jar kadada. Nah, ambil pulang korek api. Nang memerintahkan ada, nang diperintah ada. Nah, nang memerintah ada, nang diperintah ada. Lalu orang sembahyang itu ngarannya nang memerintah dan nang diperintah. Tapi gugur dalam satu jua musyahadah, ngarannya puji kadim, puji muhadas bagi kadim. Baduduk inya di antangan hamba. Kadada Tuhan pang nang sembahyang, hamba nang sembahyang. Siapa nang hamba itu? Rasulullah. Nang hamba itu siapa? Rasulullah. Karena ngarannya Muhammad Rasulullah. Muhammad sebagai pesuruh Allah. Nah, jadi ada nang diperintah, ada nang memerintah. Jadilah kita ini Abdullah, Khalifatullah fil ardi. Hamba Allah, wakil Allah di muka bumi. Nah, amun kita duduk di makam Abdullah itu, berarti kita la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kada akan maksiat kepada nang dilarang oleh Allah dan akan senantiasa taat dengan apa nang diperintahkan oleh Allah. Kalau sudah nang kaitu, maka kita gugur sebagai Abdullah Khalifatullah. Abdullah, hamba Allah. Nah, apa suruhan Tuhan? Ujar Tuhan, sumbahyang itu lima waktu wajib. Apa arti wajib? Dikerjakan berpahala, ditinggalkan berdosa. Kalau haram, dikerjakan berdosa, ditinggalkan berpahala. Kalau Allah suruh kaya itu, maka kita sebagai hamba, sami'na wa ata'na. Kami mendengar, ya Rabb, dan kami taat. Dengar, kami taat. Bila kita mendengar, kita taat, gugurlah kita sebagai hamba Allah atau Abdullah. Kaya apa haja kita bahimat belajar ma'rifat, tatap kita baandak di makam hamba itu. Kada kawa kita bamakam, baandak di makam Allah, dimapa? Lo pang ndak bah jar samuaan Allah. Nah, kalau taakui samuaan Allah itu, nah itu lain paham ahlus sunnah. Kaya apa haja kita tetap bahimat nah ma'rifat, belajar ilmunya, tarikatnya macam-macam, tatap ujung-ujungnya kena kita berada di makam Abdullah, hamba Allah. Jangan handak banaik-naik jadi Tuhan. Oh, jar Tuhan, bahar becaka-caka muha pada aku. Ah, lalu kena gugur ke sifat sombong. Maka amun sudah duduk di sombong, bah iya am, amal kita ini nang kaya dabu, kadada baarti sama sekali. Duduklah kita di makam hamba. Bila mengerjakan ini, ya Rabb, ini karena perintah pian, taat, kerjakan. Ya Rabb, ini karena suruhan pian, kerjakan. Ya Rabb, ini karena pian melarang, ulun tinggalkan. Jadi semua nang diperintah karena Allah, nang ditinggalkan karena Allah. Makanya pada saat kita sembahyang itu, inna salati Wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bagi Allah sembahyangku, ibadahku, hidup matiku lillahi rabbil alamin, semata-mata karena Allah. Kadada semata-mata karena suruhan bini, ya kalo, takutan lawan bini. Atau misalnya sembahyang di sini takutan lawan kepala rutan, kada kaitu kita. Aku bila kada umpat sembahyang berjamaah, kina baurusan ngalih. Nah, tu lain. Kada lillahi ta'ala masih. Ku kina mun kada umpat ka masjid, kina aku kada disambati urang Islam. Nah, tu lain lillah. Aku kina bila kada umpat mengaji, aku kina dipadahakan urang. Nah, tu lain lillah. Nang lillah itu berangkat ke masjid, ya Rabb, bismillah, aku berangkat ke masjid karena menunaikan perintah Allah. Titik, jangan lagi ditambahi. Masalah kena hujungannya, masalah kena upahnya itu lain. Upah hujungannya ini kan masing-masing kena. Ya, ya. Tang mudah aja urusan. Datang surat. Apa suratnya? Nah, dapat apa ngarannya? Remisi. Nah, kada tahu kita. Ya kalo, karena semuaan berlaku hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadada berlaku hukum kita, kadada. Hukum Allah nang berlaku lawan diri kita. Karena hukum Allah nang berlaku lawan diri kita, maka kita menjadilah orang yang muslimun, nang selamat, nang Islam, nang berserah diri lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berserah aja kita. Nah, berserah. Tapi jangan tatinggal ikhtiar. Sarah aja, ikhtiar jalan. Kenapa? Karena makam kita makam di ikhtiar. Nya ada sudah nang urang makamnya pian makam kada baikhtiar lagi. Ada. Kenapa? Karena itu jais saja bagi Allah. Bausaha dapat duit, kada bausaha dapat duit. Pastilah, pasti. Bagawi kawa makan, kada bagawi kawa lah makan, kawa jua. Jadi tugas kita ikhtiar, bausaha, berdoa. Nah, menentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hati-hati jua berdoa, jangan sembarangan berdoa. Ini ada kisahnya nih. Sidin ini orangnya alim, ma'rifat kepada Allah tinggi. Sidin berusaha sekedar untuk makan. Habis waktu sidin untuk ibadah, baca Quran, salawat, salat, i'tikaf, zikir, tasbih, tahlil, tahmid, habis itu aja nah baca sidin. Lalu sidin ini merasa, ujar sidin, "Ya Rabb, ulun ini waktu kada kawa full lawan pian karena ulun masih mengisi dengan kegiatan mencari nafkah. Dan ini akan mengurangi ketakwaan ibadah ulun kepada pian. Ulun handak supaya ulun ni kada begawi lagi, tapi ulun kawa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Sakalinya kada lawas, kada lawas sidin nih dipitnah urang. Imbah dipitnah urang, lalu sidin disidang, masuklah sidin ke penjara. Ujar Tuhan, ikam di penjara kada bagawi dan ikam full beribadah, makan dijamin. Salah doa ya kalo. Nah, ini bisa ada nang salah doa nih. Berdoa, "Ya Rabb, ulun waktu banyak tersita nah ibadah ulun karena bagawi. Ulun handak supaya jangan tapi bagawi lagi." Ah, maksud sidin tadi di rumah datang duit ya kalo, maksud sidin di rumah datang duit. Eh, sekalinya Tuhan menakdirkan jalan lain. Ujar Tuhan, andak di situ aja, nyaman full inya beribadah. Makan kada mikirakan, bila jamnya teng teng teng, datang ampring. Biar kangkung sampai ke akar-akarnya ya kalo, pusing. Nah, ada apa-apa. Daging kaya ini dagingnya nah. Dua kali megut habis dagingnya. Alhamdulillah jua ya kalo. Nah, di luar amun terasai daging, tapi guru aja di sini kada terasai daging. Daging nang mana? Daging nang into jar. Nah, daging nang into nih ada kisah pian Gus Dur, tahu lah pian Gus Dur? Gus Dur nih kan menurut sebagian ulama ini wali. Jadi pada saat sidin di pesawat, sidin bulik, di higa ni ada pendeta. Si pendeta memesan dengan pramugari makanan daging babi. Datanglah daging babi. So datang. Ditawari Gus Dur, "Gus, Mau makan kah? Ini ada daging enak. Jar Gus Dur, daging apa? Daging babi. Oh, jar Gus Dur, maaf. Agama kami kada mambulihakan kami makan daging babi. Bah, jar pendeta, sayang sekali Gus Dur. Ini daging paling enak sedunia. Oh, tapi jar Gus Dur, itu diharamkan untuk kami. Maaf aja, silahkan sampean nikmati. Saya cukup teh dan kopi yang ada. Turun di pesawat, pendeta tadi inya kada bulih babini. Kada bulih babini pendeta tuh. Jadi kaya apa nih? Ini dimatiinya nang ini, nang satabul ini dimatiinya. Ada kita nang satabul tetap jalan. Ya kalo, meskipun di sini tetap ngangar subuh nah. Tetap jalan. Si pendeta ini kada bulih kawin. Turun di bandara, Ibu Sinta Nuriyah ini datang menjemput. Jadi jar Gus Dur, "Pendeta, mana istri sampian?" "Waduh Gus, maaf, agama kami melarang kami untuk kawin." "Waduh," jar Gus Dur, "sayang sekali pendeta, itu daging paling enak sedunia." Itu jar Gus Dur daging paling enak sedunia. Kenapa ikam kada hakun? Nah, pendeta bepicik dahi. Kada terasai daging nang paling enak. Mau pulang buhan pian nih. Nasibnya jari. Ayo ha, inya semuaan akan berakhir. Semuaan ada masanya, semuaan ada waktunya. Apabila sudah sampai waktunya itu kada bisa ditahan. Kada bisa diundur, kada bisa dimajuakan, tes sudah, tetap keluar. Nah, Allah sudah ada masanya. Nah, bagus kita di sini karena ini adalah pemulihan bagi diri kita. Fokus kita puasa kawa di sini. Baik puasa aja, jangan intalu tarus tiap hari. Kada jua, jangan aku puasa karena makan, kada kaitu niatnya. Tetap niatnya sebagai hamba Allah, lillahi ta'ala, Abdullah Khalifatullah. Nah, jadi pian menjadi Abdullah Khalifatullah ini berat. Berat kenapa? Karena musuh kita nafsu. Itu nang paling berat. Nih, nah, kina, nah, malam Senin nih. Malam Senin ini kan malam nisfu Sa'ban. Han. Malam nisfu Sa'ban ini amal-amal kita, catatan-catatan kita itu diangkat, diangkat ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibawa. Nah, amun kita handak amal kita pada malam nisfu Sa'ban ini bagus, maka amaliyah di bulan malam nisfu Sa'ban tu digawi. Nah, ibadah kita sembahyang sunat nisfu Sa'ban, sembahyang tasbih di situ. Nah, sembahyang tasbih pian. Sembahyang tasbih itu masya Allah, itu tinggalan daripada Rasulullah untuk paman sidin. Ujar Rasulullah, "Wahai pamanku, handakkah kujulungi perbendaharaan nang kada habis-habisnya?" Apa ya Rasulullah? Ternyata salat tasbih. Nah, jadi sembahyang tasbih malam itu, baca Yasin pertama, kedua, ketiga, niatkan apa nang handak pian niatakan, niatakan, tapi niatnya tetap nang baik. Niatakan nang baik. Jangan misalnya kalau anjuran Rasulullah, niatnya pertama supaya dikuatkan iman, dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur, taat ibadah kepada Allah. Isi malam itu dengan istighfar, dengan salawat, dengan tasbih dibaca. Nah, amun kita handak, tapi si nafsu ni nah berat. Si nafsu ni berat. Maka pian nang ngaran nafsu ini bagandengan inya lawan syaitan. Subuh tu pian lah. Mendangar aja sudah. Mendangar aja nih. Bilal atau kaum di langgar sudah. As-salatu khairum minan naum. Dibisiki oleh syaitan, lebih baik guring daripada sembahyang. Ujarnya. Padahal artinya lebih baik salat, as-salat, as-salat itu lebih baik daripada as-salatu khairum minan naum. Salat itu lebih baik daripada guring. Tapi dibaliknya, lebih baik guring daripada sembahyang. Kada aja hatinya nih, baik sembahyang. Satu tumat lagi itu masihnya bebacaan aja, kawa aja. Satu isya satu tumat, tumat kawa aja. Satumat masih. Plak, takilip. Pus, ditiupnya. Labar am. Jam 6.30 hanyar tabangun. Han, iih, mun jam 6.30. Han. Jadi pian di sini sebenarnya kesempatan di blok-blok tuh nah, jangan ditinggalakan. Kaya apa guru ja sembahyang orangnya. Ah, pian gampang aturnya di situ. Bujur-bujur arah kiblat mana susun sembahyang di situ. Di sini am kesempatan kita handak baik itu. Amun diandaki Tuhan nang kaini kita kada mau baik jua, pabila pang lagi kita diberi Tuhan dah kesempatan umur sisa berapa lagi? Kada kita gunakan untuk taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, rugi diri kita. Rugi serugi-ruginya. Sudah tahukum, sudah tahukum terpenjara, nang sabuting sudah kada kawa. Hah? Ibadah kepada Allah pulang prai. Jadi menunggu apa itu hidup? Menunggu apa lagi? Nah, jadi kita mari berpikir karena otak kita diberi Tuhan sama. Nah, semuaan pasti akan bulik. Amun pian di luar tuh pian, bah, bajalan ja pian mulai Kintap tuh lah ka Banjar. Kada sabuting dua pian bandira hijau tuh baandak di pinggir jalan. Napa tulisannya? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kada sabuting dua. Di wadah ulun di Bati-Bati tu bila baisukan, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, jar. Han, paling lawas pian bahalat 3 hari tu ada tu nang innalillahi wa inna ilaihi rajiun tu di Bati-Bati tu. Han, dah mati. Saikung pulang nang bulik. Dahan aku kena bulik husnul khatimah. Ah, itu kita takajut hati kita tu han. Nya nang ngaran meninggal ni kada musti garing, kada. Wajar. Hanyar semalam sidin ni bapandiran di warung, bulik mati dah jar. Kada musti harus garing. Dan nang garing tu kada musti harus mati. 4-5 tahun sidin garing aja. Bini garing di rumah nah 5 tahun dah kada sing matian. Jadi pas bailang lawan kawan, kawan bininya meninggal. Menangis, mangguuk di higa mayat bini kawan. Menangis. Wah, ujar kawan, kanapa? Turut bersedih banar kah jar. Meninggal bini kawan ni. Kada, kanapa? Aku kaganangan nang di rumah 5 tahun dah kada sing matian lagi. Nya garing kada mesti mati dan sehat kada mesti kada mati. Lalu pang gagah, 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 gagah aja. Pas sampai waktunya, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila ajal sudah sampai, kada bisa dimajuakan, kada bisa diundur. Pas jamnya. Pas jamnya. Nah, oleh karena itu, bapak-bapak, saudara-saudara sekalian, mari kita berpikir sama-sama. Tuhan memberikan kita masih sisa umur ini. Karasi nafsu kita, karasi. Karasinya harus dilawan, nafsu ini harus dilawan. Bila kada dilawan, kita pacang kalah tarus. Nya setiap saat bakalahi dalam batin kita nih. Nang ngaran nafsu tu bakalahi. Di sini ada ngarannya malaikat mulhim, ada ngarannya malaikat, ada ngarannya iblis waswasah. Ada iblis ngarannya waswasah dalam batin kita nih, ada ngarannya malaikat mulhim. Dua itu bakalahi tarus setiap saat, perang tandingnya. Pian tuh handak masuk ka masjid nih. Ujar iblis waswasah, "Kada usah ka dalam gin, di palatar ni aja." Oh, ujar kaum, "Ayo, kena kusimbur, kubasahi lantai ni." Han, hanyar dangar ulun dibasahi lantai di luar jar, biar masukan. Ujar malaikat mulhim, "Kada, baik masuk ka dalam. Ambil saf paling depan." Kenapa? Pahala yang di saf depan beda dengan pahala nang di saf belakang. Jadi bila tadahulu ambil di belakang. Nah, itu perang tuh nya. Perang. Nah, tuh, perang. Apalagi banyak di kamar. Lihati ada pakirim kawal. Kawal mengirimi. Lihati kam pakirimnya, habang lima lambar 100 ribuan. Ujar iblis waswasah, "Tuh ambil, ambil selambar, ambil. Kam kan kada sing duitan sebulan dah." Ujar si iblis waswasah. Ujar malaikat mulhim, "Eh, jangan, itu duit urang. Kada bulih maambil, pencuri ngarannya, haram." Itu inya bakalahi tarus di dalam hati kita nih nah. Coba pian dangarakan ja. Pian tuh dangarakan lah, bila handak mengerjakan sesuatu apapun, hati pian dangarakan, mesti inya bakalahi. Wah, kita tuh keluar tuh, kita tuh kuring ja. Tambahi lagi kam bakalahi tuh. Kita mendangarakan seakan-akan kita berada di luar, inya bakalahi di dalam nih. Nah, kita sebagai pengamat, nah, coba pian baranai dangarakan, inya bakalahi. Inya bakalahi. Cuma kadang-kadang kita kada tapinandui. Kada tapinandui. Nah, di situlah orang-orang nang mempunyai makam kedudukan wali Allah itu baisi nang ngarannya khatar kalbi. Bisikan hati nurani. Nih, bilanya jangan janya, jangan tulak janya. Hadangi satumat lagi janya. Mesti ada sesuatu. Kita berusaha agar kita bisa menjadi Abdullah. Apa itu Abdullah? Hamba Allah. Apa itu hamba Allah? Hamba Allah adalah pesuruh Allah. Apa pesuruh Allah? Nang wajib, nang disuruh kita kerjakan, nang dilarang kita tinggalkan. Nah, bapak-bapak saudara sekalian, mudah-mudahan kita sabarataan nang hadir di sini diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala taufik dan hidayah untuk bisa berbuat taat kepada Allah. Mudah-mudahan dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan berkat kita hadir di majelis ini, kita nanti pada saat terakhir menghembuskan napas, kita dapat hidayah dari Allah, bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammad. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ulun mohon halal, mohon rida pian barataan. Mudah-mudahan pertemuan kita ini mendapat rida dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan untuk mengakhiri pengajian kita, mari kita tutup dengan sama-sama mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah, war rida wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.